Simnyama nalonyaka kathonjile xa sinetha alona bakathixo ewe ebengaqhubekekanga kuthi alona bakathixo rhamendaka kwethu ethandazayo esingaluthizaze belusafelefele kodwa ekugqibeleni besingenewa amandla okusikhupha thina kwinkontsintsi nenkontsi esimnyama zalonyaka ka-2011 alona bakathixo basikhumbule ngoba abanye baqhela basincamawa embindini wonyaka alona bakathixo ezethu inqanawa zisaseyila babubomi obunenkathazo alona bakathixo abanye behlela zinto ezibuhlungu kuloo nyaka kodwa into abayibulelayo babulela uba besekho emhlabeni alona bakathixo kokuloko kwethu ethandazayo zihlobo zam abanye baphulukwe zizinto abazisebenzela iminyaka alona bakathixo bathi into abayibulelayo bathi into endiyibulelayo nkosi umphefumlo wam usindile alona bakathixo ngoba xa bejonga kuso zonke iimeko esichitha kuso asinawo thina amandla okuzisindisa ezikhupha kwezimeko yiyo le nto upawulosi oyathamxazwa athathi ke mnamntuludwayi kuba nina onondihlangula balona bakathixo sithe sawukhala wasinceda balona bakathixo ngoba wethu amandla anobuthathaka yiyo le nto lembongi oyivesithi onamandla andinawo onobuthathaka ndim ngoba uthi uzama aphela wakho amandla balona bakathixo rhamenta kokwethu andafumana umyalezo osuka komnye odadewethu balona bakathixo ngokuswele kusisi andothusa balona bakathixo uthi umyalezo wakhe xa wakho amandla ephefiyeni ekupheleni. You must understand, it is the beginning yokusebenza kwamandla kathixo neyazi mosoba sinamabhongo siyathanda ukukhamakaka kungazonto ebangela ukukhamakaka yageza mosithina abantu abasemhlabeni sigeza ngazo silufuni uncedo kathixo kodwa amandla akho kuphela uthi ungakhange uwacela amandla ufumana amandla amatsha yiyo le nto okupawulos ethi into ndayifumanayo amandla akhe ayasalisekiswa xa siswela amandla kuxa sinamandla ngoba uphela wethu amandla unika amandla okubheka phambili simele ukuthi kuye kude kwaba lapha uyehova esinceda balona bakathixo rhamenta kokwethu ethandazayo andigqibele ke ngokuthi andigqibele